Emwe gaye kamwe. Fanga. Ni wowe uriko urasatura? Yego. Erega nari nkangutse kubera nzi atabona nasize ngaha muhira. Nazize ndahamagara ndabura n'umwe, ca nanga kuguma nicaye. Inga ndagutura uwo mubindi w'amazi ntiwavuga uvuna. Ego mwananje, he ntura. Ahwi. Ariko kamwe nawe uri ntore, wowe ntuzi kwicara ataco uriko urakora. None kwicara hoho wibaza ngo bimaze iki? Noneho na wewe ndabizi ko uri mukenesha senge, ntawe ufise utuma. Ubivuga ngo urabizi ga kibondo canje, ariko rero banza ureke gusatura uze mbanze ndaguha utwo utamira. Oya senge, ahubwo nanje burya nari mfise ico nje kukubarira, burya sinorohewe. Nibiki ga kamwe wanje, ufise ingorane? None gasenge, ingorane mfise zirya nyene ntuzizi. Ubwo wewe urumva ico ari co gukobwa uri umuhungu gasenge? None ga mwana wanje, umwami yavuze ko atawuvuguruza. Ego ndabizi, muga sinumva ukuntu nzorongorwa ndi umuhungu. Wewe wumva ivyo vyoshoboka? Erega kamwe mwananje, burya umwami ameze nk'Imana, ntavuguruzwa. Nguma nkubwira. Jewe rero nzovuma niyemuke nigire kure y'ubwami ukuri kwa muntu. Ipusigaho, reka kuvuga ivyo. Wowe ndindira nzokubitira haraho, ndazi bizogenda neza. Mubigenze gute none gasenge? Ego, canga aha ndakugaburire, webwe umwanya gusa. Tuzobiraba.